todos vosotros el hacer posible el estar reunido aquí hablando de Elisa. Esto hace que ella esté muy presente, muy cerca, que la sentamos aquí, entre nosotros. Os aseguro que tengo la certeza de que nos está viendo ahora. Muchas gracias. Hace un año, coincidiendo con el aniversario de Elisa, se instituyó en Extremadura el Día de las Letras Extremeñas, que en esta primera edición se le dedicó a Elisa en su pueblo natal, Ceclavín. Fue un momento mágico. Sí, me gusta hablar de los momentos mágicos. Esos momentos muy especiales, momentos inolvidables, momentos que se quedan en la memoria y que nos acompañan el resto de nuestras vidas. A estos instantes me gusta llamarlos momentos mágicos. A mí me es muy fácil hablar de momentos mágicos, porque con Elisa todos los momentos fueron mágicos. Elisa ha pasado jornadas inolvidables junto a sus amigos de la Casa Extremadura Encordada. Ha vivido muchos momentos mágicos con nosotros, con las conferencias, con las presentaciones de los libros, con las mesas de banda, con su grupo teatral, La Carada de la Corlat. ¿Cómo olvidar la corrobla? Y el coro de vecinas aconsejando a Amelia en Soy Mujer, Soy Tierra, o su monólogo Dale a la Vara, o las danzas de las mujeres árboles allí en las Jaramillas. Pero además de la danza encordada, Elisa disfrutó de vuestra compañía en la que celebrábamos en nuestra casa, en Aldebarán. ¿Os acordáis de El Enmigao? Tantos años, tantos momentos. ¿Veis? Fueron momentos mágicos, inolvidables, irrepetibles. Elisa adoraba a sus queridos amigos de Colada y se sentía muy feliz entre vosotros. ¿Y sabéis por qué, verdad? Sí, porque vosotros también la queréis mucho. Gracias, muchas gracias, amigo, por haber hecho posible todos estos momentos mágicos. Fuimos muy felices y los que ya no están con nosotros también lo fueron. Pero no quiero que nos pongamos tristes, porque hoy también estaréis aquí compartiendo con vosotros estos momentos mágicos. Muchas gracias. Es difícil resumir la vida de una persona tan polifacética como Elisa. Fue doctora, escritora, científica, poeta, ingeniera informática, dramaturga y gran defensora del patrimonio natural y cultural extremeño. En cierta ocasión, cuando iba a ser operada, el cirujano le pidió que pensara en algo agradable. Pensaré en mis encinitas que estoy cuidando en Extremadura, fue su respuesta. Es una frase que aúna su corazón generoso, su compromiso y su amor a la naturaleza y a su tierra extremeña. Elisa desde bien pequeña mostró interés por la literatura. En Ceclavín, en su pueblo natal, de niña montaba teatros en un corral con todas las amiguinas que vivían en su misma calle. Muchos biógrafos comienzan su relato con detalles del primer encuentro que tuvo con la persona biografiada. Este no es mi caso, no porque no conozca a Elisa, sino por todo lo contrario. Para mí, ella ha estado presente en todos los momentos de mi vida, como amiga, como colaboradora, apoyo o como inspiración. Soy su hermano menor y desde muy pequeño le ayudaba a poner en escena y a desarrollar y representar todas las ideas que brotaban de su mente creadora. Más tarde, su afán vitalista le llevó a estudiar a la propia vida. Sí, estudió biología en la Universidad Autónoma de Madrid, doctorándose en bioquímica. Publicó muchos artículos en revistas científicas internacionales sobre neurotransmisores. En Cambridge, Inglaterra, estuvo analizando la proteína acetilcolinesterasa, un elemento clave para luchar contra el Alzheimer. A pesar de sus éxitos profesionales, le dolía la separación de su tierra y de su gente. De vuelta a España, pasó a estudiar del cerebro natural al artificial. En la Universidad Politécnica de Madrid, cursó la carrera de Ingeniería Informática. Con ella, los cuatro hermanos,
Fran, Antonio, Elisa y yo, creamos una empresa informática que tiene como subtítulo La Informática Amable. Y paralelamente los cuatro empezamos a desarrollar actividades para poner en valor la naturaleza con un mensaje lúcido de amor a la vida y a la esperanza. La naturaleza, el mundo rural, las tradiciones y la cultura se han ido transmitiendo de padres a hijos y forman parte de un mismo todo. Así apareció el primer libro de Elisa, Extremadura en el corazón. Le siguió Mi Extremadura, auténtica enciclopedia etnográfica del saber tradicional, con historias, leyendas, costumbres, seres, artesanía, arquitectura, gastronomía, cancioneros, habla. Elisa se movía como entre prosa poética y poesía pura. Para el libro Vive la fiesta del árbol, preparó poesía para cada uno de los árboles más característicos de España. Entre estas poesías, la titulada A la encina extremeña, preside en un monolito de granito una glorieta aquí, en Coslada, dedicada a Extremadura, donde se ha plantado una encina y una escultura que representa a nuestras heráldicas cigüeñas. Como decía ella en este poema, refiriéndose a la encina, esencia de nuestra tierra, que sabe dar sin alabarse. La verdad es que, sin pretenderlo, estaba definiéndose a ella misma, su alma generosa, y además, ella nunca quería acaparar distinciones, quería situarse siempre en un lugar apartado, aunque su sola presencia se hacía notar, siempre permanecía al cuidado de que no faltara ningún detalle. En todas las actividades en las que ha participado, dejaba al público embelesado por su voz cálida, dulce, melodiosa. Nuestros amigos han confesado que cuando están preocupados o con estrés, se relajan y entran en una atmósfera de plácida tranquilidad al oír su grabación de su poesía Cachino en el cielo, recitada por ella en extremeño. Elisa vivió feliz e hizo feliz a quienes la conocieron. El 21 de mayo del terrible año 2020 emprendió. Emprendió su último viaje, pero nos dejó todo su legado literario de sabiduría, arte y amor hacia la naturaleza y hacia la tierra que le dio nacer. Gracias, Elisa, por haber hecho el mundo un poquito mejor. Como las piedras firmes, fraguaron tu esqueleto desde fuertes cimientos. Aún así, volaste muy temprano con el viento y las flores, como pluma de un ave paraíso. Luz para la luz, dentro del universo. Me miras. Yo sé que tú me miras. Mientras escribo estos poemas breves, para que tú los leas desde ese lugar lejano donde ahora te hallas. De la misma manera que sé y siento que me hablas al oído cuando estamos a solas. Te quiero. Y noto que te quiero. Me brotas desde el alma y yo en la tuya. Se nota que eres agua y yo alguna de tus gotas. Y siempre somos aire. Tú y yo, Elisa, porque nacimos juntas para el viento. Y ya este último que le dediqué para sus hermanos, porque sé lo que ha dicho nuestra amiga, lo que ellos son. Ellos no son cuatro hermanos, son uno. Carta a Elisa. Querida Elisa, estoy bajo la luna y te recuerdo. Fueron pocos los días, Elisa, y no supimos bien ver el tiempo
que se fuga. No sé si cada uno de nosotros tiene sobre sí mismo las hojas de sus días y vamos esparciéndolas cada cual a su ritmo y su manera. En esta noche donde los lobos aúllan tu voz y tu memoria, quiero decirte algo, aunque sé que lo sabes. Quiero decirte, hermana, que tus besos han quedado sellados en la piel de tu hijo y tú en su esencia. Que vendrán las estaciones y llegarán los frutos de tu propia semilla, la que dejaste en él para continuarte. También quiero decirte, hermana, que no temas tu ausencia, que hay tres fuertes pilares que velan cada día y cada noche por el hijo que dejas. Tú sabes de quién hablo, ¿verdad, Elisa? Yo no tengo para ellos mejores argumentos que los tuyos. Solo podría añadir de Fran que es la propia entraña y ama el arco iris. De Tom, que construye una lente gigante para llegar a ti. De Miguel, que vive abrazado a cada encina y es árbol como tú. Y nosotros aquí, tus amigos del alma, contigo y con ellos para siempre. La plaza vacía y fría. Y un piano en la lejanía canta esta canción. Y ella, bailando. Hoja de otoño, dorada y roja, caen y caen junto al cristal. Veo tus labios en nuestro verano, aquellos besos sin final. Cuando te fuiste, se paró el tiempo y pronto llegará el invierno. Pero temblor hay, amor, como te lloró cuando caen las hojas. Cuando te fuiste, se paró el tiempo y pronto llegará. Dicen que los árboles hablan, lo mismo o más que los hombres. Pero como a los hombres hay que saberlos escuchar. Afirman que las encinas, en su silencio, son las más habladoras. Paseando entre tus encinas, creo que las he oído hablar. Me pareció que contaban una vieja leyenda, una antigua leyenda ya olvidada por los hombres. Cuentan que Dios
de vez en cuando permite a uno de sus mejores ángeles convivir un tiempo con los humanos. Quizás el ángel en este mundo sabe que es ángel y no lo diga, o quizás no lo sabe. Los que hemos convivido con un ángel sí que lo sabemos. Lo cierto es que una mañana fría de noviembre, un cachino de cielo bajó a la tierra y llenó de calor, alegría, luz, amor, ilusiones y esperanza a cuanto las conocimos. No lloremos ahora porque Dios haya querido que vuelva a su lado. Alegrémonos del tiempo que estuvo entre nosotros. Sintámonos orgullosos de que un ángel haya querido dedicarnos un poco de su eternidad. ¿Volveremos a vernos? Esta pregunta no tiene razón. Ella sigue aquí, ¿no la ves? Está la sonrisa de un niño, en el perfume de una flor, en la brisa de la tarde, en los colores del atardecer, en el abrazo de un amigo, en el amor de un hermano, en todo lo positivo que hay en este mundo, que a pesar de todo es mucho. ¿Veis? Aquí sigue. Gracias, Elisa. Para el libro de Vive la fiesta del árbol, mi madre escribió un montón de poesías para cada uno de los árboles. Todos conocéis las de la encina, porque está aquí en el monolito de Coslada. Pero yo os voy a leer la del castaño. Ven al bosque de castaños, cuando el otoño llegue, pintando árboles dorados. Ven al bosque de castaños, porque queremos castañas para el día de los santos. Ven al bosque de castaños, donde se pierden las voces de viejos cuentos narrados. Thank you.
como llores, que no estás solo. Permanente corazón que nos late en carne viva.
añorando una voz y una sonrisa. Pero su nombre vive eternamente, dueña ya de la luz definitiva. Un cachito de sol, la voz de Elisa. Si lo sabéis, tendinitas, si ya lo sabéis, ¿por qué queréis que yo os lo cuente? ¿No os bastan mis lágrimas? ¿No os lo repite todos los días el sol en su ocaso? ¿Y la luna no os lo dice cada noche? ¿O incluso el sonido de la lluvia que llora amargamente sobre vuestras hojas no os revela lo que ha pasado? ¿Acaso aquella mariposa que fue posándose en cada una de vuestras ramitas no os ha dicho nada? ¿Debo desgarrar mi corazón contándolo? Pero no. Yo sé que vosotras sabéis algo más. Sé que Elisa os habla cada día con el rumor de la mañana, que os acaricia con la brisa, que os perfuma con el aroma de la tarde, que os besa por medio de un rayo de luna, que os riega amorosamente cada noche con el rocío. ¿Por qué no me lo habéis contado a mí? Pero sí, sí veo que me lo estáis contando. Me lo contáis con el verdor de vuestras hojas, con las pequeñas esperanzas guardadas en cada bellotita que va creciendo, con el susurro del viento entre sus ramas, con el rumor de los arroyitos tras la lluvia, con las neblinas matinales enredadas en vuestra fronda, con la ilusión que tiene el sol al despertar y con los colores con los que se despide al atardecer, con el trinar de los pájaros, con los nuevos brotes, con los retoños, con toda la naturaleza que canta la vida. Y tú, pequeña encina, la última plantada con sus manos, hablamos de tantas cosas. Sí, Elisa, sí. Elisa sigue aquí y me está hablando mientras os riego. Elisa, no llores pensando en nuestra pena, porque ya sabemos que no te has ido. Sonríe. Que tu eterna sonrisa siga siendo la luz que alumbre nuestro futuro. Gracias, infinitas, por hacer que sepa ver con los ojos del alma. Este poema no ha sido escrito por nadie. Fran lo ha tomado al dictado mientras regaba a las infinitas que tanto amó Elisa. Tú eres mi hermano de alma, realmente un amigo, que todo camino y jornada está siempre conmigo. Aunque eres un hombre, aún tienes un alma de niño. Creo que me da su amistad, su respeto y cariño. Recuerdo que juntos pasamos muy duros momentos y tú no cambiaste por fuertes que fueran los vientos. Es tu corazón una casa de puertas abiertas. Tú eres realmente más cierto en horas sin.
belleza que siempre estuviste y estás a mi lado. Tú eres mi amigo del alma en toda jornada. Sonrisa y abrazo festivo en cada llegada. Me dices verdades inmensas con frases abiertas. Tú eres realmente el más cierto de horas infiernas. No preciso ni decir todo eso que te digo. Y por eso hay que sentir que eres tú mi gran amigo. No preciso ni decir todo eso que te digo. Pues puedo así sentir que eres tú mi gran amigo. No preciso ni decir todo esto que te digo. No preciso ni decir que yo tengo un gran amigo. Con brisa de encinas, susurraba en mi oído, cual caracola, hermosas palabras. La luna platea en el río de escarcha y me consuela en mi pena por una muerte anunciada, enjugando con ternura mis lágrimas. Quiero retener a Lisa junto a mí, pero cuando mis dedos tocan sus dedos de terciopelo, se deslizan de mis manos como el agua. Para que ella sienta mi cariño en las noches estrelladas, hoy he sembrado en su tumba un parterre de camelias blancas. Las cuidaré conmigo en primavera y protegeré sus flores en invierno tras el rocío para que no se marchiten con las primeras heladas. En la luz irisada del atardecer de mi tierra extremeña, soportaré su ausencia junto a la mimosa de mi jardín, para que el árbol me recuerde su presencia. Y en las cálidas noches de verano, bajo la frondosidad de sus ramas, pensaré en Elisa, observando las titilantes estrellas. Y escucharé su poema castúo, cachino, e cielo, para que me venga un suspiro a los labios y se me escape en el pecho un aliento, como decía ella, y me quedaré con la conciencia tranquila, rememorando nuestros recuerdos de árboles, de poesías y de pájaros que cruzan el cielo. Y proyectaré un futuro de sueños, de nuevos anhelos, como si ella viviera, y creyendo de veras que Lisa no morirá mientras todos la recordemos. Gracias por todo, querida amiga. Siempre nos quedará tu voz, tu poesía y tu legado en defensa de la naturaleza de nuestra querida tierra extremeña. Flor de Ceclavín, musa de Extremadura coronada, como nosotros, por ti las jaras y el mar lloran sus lágrimas. Cuando alguien me pregunta que cuál es la tierra mía, no digo nunca Sevilla, digo siempre Andalucía. Pues si Sevilla es la cuna, pues la madre que me dio ciudadanía, las otras siete provincias que forman su geografía son por vínculos de raza, o mis tíos o mis tías. Y así tengo una familia con más o menos riqueza, pero que nadie la iguala ni en señorío ni en grandeza. Mi tocado y el marinero, flor de la marinería, con su barquito velero, va cruzando la bahía. El que cuando tiene pena, casi nadie se la nota, ya que la alegra sus males, celebrando carnavales con guasas y chigotas.
Mi tía Huelva, mi tía Huelva, sí, mi tía Huelva, la choquera, madrina de Juan Ramón, plataforma marinera de donde partió Colón, llevando tres carabelas, flamenca de blanco y verde, soñadora y cantarina, donde la lona y la verde suena por sus cuatro esquinas. Mi tía Córdoba, mi tía Córdoba, la guapa, la hermosa, la deseada, la compartida, la amada, amor de mente y lucero, sultana de Germán y novia de Julio Romero, que siendo reina y sultana se escapó de la mezquita porque quería ser cristiana. Mi tío Jaime, el dinero, hombre flamenco y viril, siempre mirando la tierra al resplandor de un candil y siempre, siempre, siempre contando las penas de su penoso vivir. Pero mi tío Jaén tiene un niño, entre Baeza y Hinares, moreno, verde aceituna, color de los olivares, y una niña, la que es por la cruce de Sierra y Jardín. Y de esto hace ya muchos años, a la niña, sí, a la cazorla, se le ocurrió hacer pipí, y lo que largó la niña, lo llama Guadalquivir. Mi tía Almería, sí, la más pobre de mis tías, la pobre mi tía Almería, donde yo hice la mil y un buen día, siempre pegadita al mar, huyendo de la sequía, pero pronto lloverá. El campo florecerá y hasta vendrá un nuevo día en que se convierta la más rica de mis tías, la pobre mi tía María, mi tía Carmela, la mora, la deseada, viuda de Boadí, rezando en sus miraetes, llorando en el albaicín, porque mi señora Ana, mi señora Ana, tiene una pena escondida, que la tiene trastornada, cuando por la noche canta en la torre de la vela, García Lorca se levanta, la Alhambra se le desvela y el Sacromonte le baila al sol de sus castañuelas. Y queda mi tía Málaga, la bella, la ardiente, cosmopolita y coqueta, que tiene por falda el mar y la sierra por pineta. Capricho de sol y luna, donde no existe lo gris, donde el turista extranjero se tiene que descubrir, y aunque no lleve sombrero, y también tengo yo dos primas, allá en la costa africana, Ceuta, de mi tío Cari, Melilla, de mi tía Málaga, que las dos son muy bonitas, y las quiero como hermanas. Y por esto y otros motivos de cariño y simpatía, cuando alguien me pregunta, Juan Francisco, ¿qué cuál es la tierra mía? No digo nunca Sevilla, digo siempre Andalucía. ¡Bravo!